Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja mongolbar, 21 tarík Januari 2025. Aijjar hóboror surhí. Amerikanor hókumotor boitók Rohingyar mabola hól goríbor. Amerikar noiya president zimma gosí loibor elan. UN or tahkikat, Mog bagi military zulum, Rohingya talac. Pakistan Bangladecór tottaluk decóre torki goríbor. Malaysiar elan, Bormar military ASEANot uiththó nodibor. Mog bagi dháiyor elan, military duniyar loi mili sáza dibor kucíc. Bangladecót gólibor saman Mog bagi dháiyor hátot kobza. Baf báiyaindor ferecan, nizor futor talac. Amerikar hókumotor president Donald Trumpor hókumotor noiya ambassador Bangladecót asé dé Mrs Jepkos Sonodde Bangladecór hókumotor toitte Prime Minister, Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumot loiyóna mocora goijjé dé ibár modé Amerikanor hókumotor torfóttun Bangladecóre torki goríbolla dé Bangladecór decór razar Prime Minister bút gorí zaibou dé ibár modé modot goríbou dé híyanor fúañtiyóna Myanmar Arkan State or bidettin ethnic Rohingya minority Bangladesh Cox's Bazar camp or bútore 7 bosór uore foijjonto ferecani hálotor modé mukabela gorá foredde hélla Rohingya refugee r mabola sáitor torfóttun modot gorí zaibou buliyó Amerikar hókumotor noiya ambassador torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna Rohingyar hálotor uore Amerikaye lagedde héndilla modot gorína sáñddi Rohingyar uore soledde mabolar uoreyó becá-becí ferecani zahér goijjé dé híyanor fúañtiyóna Amerika de Bangladec loi mili Rohingyar mabolare zoldi hól goríbolla sáñddi zaibou buliyó hoiyé. Yián óiye dé US Dhaka report. Amerikanor modé Januari 20 tarík 2025 or modé noiya president hísafe dui baror modé ziti faijjé dé 47 baror presidentor zimma aziya power ore gosí loiyé buliyó Amerikar hókumotor Election Commission or dháiyor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna President Joe Biden or torfóttun Donald Trump noiya president ore asanor torika loi power gosí diyé dé híyanor fúañtiyóna hélla dui lombor Vice President Mr Pence 47 baror bútore gurar president 40 bosóror modé dui lombor raza boni faijjé dé híyan ekkán Amerikanor decóttiyolla ekkán becá-becí kúcir hotá dé híyanor fúañtiyóna hélla dec bidecór becá-becí president de Prime Minister ókkol Donald Trump power gosí loiyé dé din ibár modé dawot diyé dé híyanor fúañtiyóna Amerikanore torki goríbolla dé, cánti rakíbolla dé, fura duniyar bútore ferecani ókkol soledde hínore hól gorí zaibolla buli Donald Trumpor hókumotor torfóttun lagatar modé kucíc gorí zaibou buliyó Donald Trumpor torfóttun power gosí loiyóna elan goijjé, muúmikká Amerikanore torki goríbolla kucícot tákibou buliyó hoiyé. Yián óiye dé US report. Myanmar Arkan State or bidettin 2017-16 modé genocide de kotole am zulum háiyona Bangladecót 10 lakor uore foijjonto foóñiccé dé héndilla Rohingyar uore Myanmar Military Council or toitte President Min Aung Hlaing or hókumotor dháiyedde héndilla Mog bagi dháiyor hotá hoiyá zimmadar Than Min Naing or torfóttun héndilla Rohingya ethnic minority uore military de Mog bagi dhái Rakhine Army torfóttun genocide de kotole am goijjé dé héndilla mabola inor sobutore tahkikat gorí kanuni torof action loi fare dé héndilla torika loina talac gorí zaibou buliyó IIMM or director Mr Nicholas or torfóttun Bangladecór hókumot loiyóna mocora goijjé dé híyanor fúañti muúmikká Rohingyar uore ki ki zulum ókkol óiye dé héndilla sobut ín loiyóna duniyar kanun loiyóna muúmikká hélaf óiye dé óile military de héndilla Mog bagi dháiyor uore action loibolla toiyarit loibou dé híyanor fúañtiyóna Rohingyar uore óiye dé zulumor uore sóiyi bisar roi faibolla yó kucícot tákibou buliyó IIMM or director or torfóttun duniyar hañsé kanunir torof elan goijjé. Yián óiye dé UN report. Pakistan Prime Minister Sharifor hókumot edde Bangladecót toittár Prime Minister Doktor Muhammad Yunusor hókumot loina razi robbotor sáñte duniyar decór bútore hefazot rakíbolla de, torki goríbolla de, ferecanir sáñte mabala ókkol solodde híinore hól gorí zaibolla buli Pakistanor hókumot loi mumbikka totalluk barái zaibolla buli Bangladecór hókumotor military chief or commander sózon Pakistanor rajdán Islamabador modde sófor goijjé de híyanor fúañti guzori giyé de háftar modde Bangladecór navy zimmadar ekzon ó héndilla Pakistanot sófor goijjé de íbar modde héndilla submarine edde héndilla faní jaházor lainor uore edde decóre hawai jaházor training edde larái trainingor uore edde héndilla Pakistan edde India edde Bangladec tinó decór bútore cánti boni aibólla de Bangladecór bútore razar Prime Minister bút gorí zaibo de íbar modde yó Pakistanor torfóttun modot gorí zaibar asé buli yó Prime Minister Shehbaz Sharifor torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Pakistan report. ASEAN decór sodar Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun zimma loiyóna Belgiumor Prime Minister Alexander De Croo loiyóna mocora goijjé de íbar modde sairgán decór mabalaré hól gorí zaibolla buli Malaysia edde Belgium loiyóna razi robbot óiye de dec ínor nam de óiye de Palestine, Gaza, Myanmar, Russia, Ukrainor mabalaré hól goríbolla de Bormar bútore solodde ferecanir mabalaré hól gorí sóiyi torof democracy boni aibólla buli Belgiumor torfóttun ASEAN decór sodar Malaysiaré modot gorí zaibolla aros goijjé de híyanor fúañti Malaysiar cóor Langkawi modde ASEANor boithókot mocora goijjé de íbar modde Myanmar Military Councilor toittár President Min Aung Hlaingor hókumotor daiyore ASEANor boithókor modde uiththó no dibolla buli Malaysiaye fáisala goijjé de híyanor fúañti hókumotor zimmadar no de héndilla maincóre ASEANor boithókot uiththó dibolla buli ezazot diya zaibo buli yó Malaysiar torfóttun aziya kanuni elan goijjé. Bormar decóttar fúañti democracy de cánti aibólla buli Malaysiaye hámica sáñt diyóna zaibo buli yó Malaysiar Foreign Minister torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Malaysiar report. Myanmar Military Councilor toittár President Min Aung Hlaing edde Min Aung Hlaing lóti asé de military chief ókkol Arakan stateor bútore héndilla kotole am zulum gorí aiyé de híinor uore furafuri militaryr torfóttun zimma loiyóna za foribó buli yó Mog bagi dai Rakhine Armyr hotá hoiyé zimmadar Khaing Thukar torfóttun kanuni elan goijjé. Ar duniyar loi miliyóna militaryr uore zulum goríbolla de decóttar uore luksán gorédde híyanor uore sóiyi bisaroré faibolla buli international dair loiyóna ham gorí zaibo de híyanor fúañti héndilla Mog bagi dair torfóttun ehón Arakan stateor bútore telecommunication online edde héndilla mobile line ókkolore húciyar sáñte estemal goríbolla de mumbikka lineore bon gorá zaibo buli yó Mog bagi dair torfóttun Arakanor decóitta ókkolore húciyari diyé de híyanor fúañti militaryr torfóttun hawai jahaz plane loi hámla gorédde baré de híyanor fúañti internet mumbikka bon gorá zaibo de híyanor fúañti internetor zoriya militarye beca beci zaga ókkolor modde plane loi hámla gorí farer buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Yangonottún Bangladecót foóñsaibolla kucíc gorédde héndilla jaáñs tinnán loiyóna Bangla thiañ 40 miliyonor uore foijjonto kimot asé de hédun saman loiyóna kucíc gorédde doriyabái Bangladecót foóñsaibolla saman ínoré Arkanor bútore Mog bagi dai Rakhine Armyr torfóttun mana gorí jaáñs ínoré bon gorí kobza gorí raikké buli yó Mog bagi dair torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti héndilla Bangladecór hókumotor BGB, Border Guard Bangladecór fulicor zimmadar Mister Rahmanor torfóttun ó elan goijjé. Héndilla Bangla thiañ 40 miliyonor uore foijjonto kimot asé de, ér bútore moris de, kofi de, oinno fúana sis ókkol beca beci asé de híyanor fúañti héndilla 50,000 uore foijjonto boska soil ó asé de híyan zana giyé. Ar saman ín ehónor thaimor modde Mog bagi daiye hon zagat hoçé raikké híyan elan no goríleyó, ar saman ín Mog bagi dair torfóttun elan gorí raikké de híyanor fúañti muúmikká héndilla doriyabái saman ókkol Bangladecót Bormar military loi totaluk goríbolla kucíc gorédde híinoré Mog bagi dair hátor modde foóñsar gaidde híyanor fúañti Bangladecót de Arkan State doriyar mazé bicí ferecani ókkol ó soler buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar Bangladesh report. Bangladec Cox's Bazar kemor bútore tákito de Muhammod Sufaid bafor nam Muhammod Islam aziya híba háftar uore foijjonto maa bafottú hottún tuwai lot nofadde hálot loina ferecanir sáñte Arkan Times or modde riport goijje. Muhammod Sufaisore Bangladec Cox's Bazar kemor de eriyar modde lot fadde óile maa bafor hañse hóborore zanaibolla buli uggwá telifon nombor diya giyé. Nombor óiyede 01601194699 nombor ibár modde hóborore zanaibolla buli maa bafottú hottún aros goijje, ar duaró aros maa bafor ferecanir riport. Arkan Times torfóttun hóbor soiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.